Hallelujah. But the question is, ingaba sinasona isitsha sokukhondena lamandla kahle. Sisitsha mthini. Sisimilo esifana nesi. Sibizwa nge-reverent submission. Sabonga ngoYesu. Oh Jesus. Ukuze ube i-candidate. Yoba i-custodian yalamandla. Yeah. Then say ukuze ube i-candidate yokuba i-custodian yalamandla. Yeah. Kumele ba ube naso esasimilo uYesu wasidisplayayo. Ngoba esasimilo xa sisizwa kuthi akusathiwa sisimilo kodwa kuthiwa sisitsha sokugcwala. Yeah. Avusa uYesu. Yes sir. The question is, ingaba uthi kuphethe amandla ufuna ugalela, ingaba unayo na i-container naso na isitsha sokugcina la. Ngoba lamandla akagcinwa egageni, kodwa agcinwa ngesitsha. Sesiphi isitsha? Ila reverent submission wayidisplayayo uYesu waseNazaretha. Jesus. Hey. Hey. Unasona. Hey. Amandla available. Akhona. I-question, unasona isitsha. Hey. Sokuwathwala. Lento ngamnasitsha isenze sahamba nge-lower level of God. Amen. Safunctiona kwi-office ye-anointing. Asishwanga ne-anointing. Sishwe ne-resurrection power. Yeah. Yes sir. Yes sir. Hey. Isenze safunctiona kwi-lower level of God. Yeah. Weba kulowa level of God le ikhalonga mari bathu bangaba ubukhona ngoba khona ba the presence of his anointing ibingazuvumela ba uLazarus. Yeah. Yes sir. Not a secular child. But if singanaso sithi yeah sokukhondena lamandla uThixo rate. Amen. Ugalela. Urate uthini? Oh Jesus. Libabele kuncwadi yezethu. Abapostile babehlele ezifundisweni. Yeah. SikaYesu. Yeah. Beqhekezelana ngesonka. Yeah. Bethengisa ngemihlaba. Hawu ubelane ngokuswela kwabo. Yazi bazalwane bebesenza lithi iBhayibhile abantu babephiliswa zizithunzi zabo nje. Yeah. Babe naso isitsha. Yeah. Sokucontainer. Sokuthwala lamandla ofuku. Sesiphi kodwa kuhlala ezimfundisweni zikaYesu. Yeah. Babeveza isimilo sikaYesu. Libabele bathu eligama lokuba abantu bangamaKristu laqala ukungena ngabo. Libabele bathu bobonwa ngabantu kwathiwa aba bangawo amaKristu. Yeah. Kwakungaboni baba befana noYesu ngempumulo nangenwele ezinde. Babefana noYesu ngesimilo sikaYesu. Senza ukuthi abantu bakwazi ukuba badeclare aba bangawo amaKristu. Ngoba isimilo ababesiveza sasifana ncamashi nesimilo savezwa kuJesu. Abantu baconfirma ba-affirma bathi aba bangawo amaKristu. Nanku Sawule ke ngoku uyahlukumeza abantu abanje abanguYesu emhlabeni. Libabele wathi ka esiya kuwo kumathafa aseDamasko wabalekela ngumbane ngenxa zonke. Kwaphuma izwi ezulwini elithi Sawule, Sawule unditshukiselani na? Mathoti. Hayi. Ngubani nawe Nkosi? Yeah. Ngubani nawe Nkosi? Hayi. uSawule akatshutshisiswa. UYesu akathi Sawule ungatshutshisela ntoni uPetros? Uthi unditshutshiselani na? Ngoba oPetros baba nguYesu emhlabeni. Njengoba uYesu engoPetros ezweni. Yeah. Hey. Nikhona bazalwane. The most manga siba nesitsha sokuthwala lamandla ovuko. Siba nguYesu emhlabeni, si represent uJesu emhlabeni. Njengoba siBhayibhile uyasirepresent ezulwini. Thina si represent yena emhlabeni. Yeah. Usala lapha katshutshisana Yesu. Yeah. Kodwa uYesu uthi unditshutshiselani na?
Yeah. Ngoba Petro sebajika banguYesu emhlabeni. Yeah. Ngenxa yesimilo. Church of God. Oh, yes, Lord Jesus. Masiyeni ku-2025. Yeah. Siziyeke zonke ezinye izinto ezikhangelwa ngabanye abantu. Oh, Jesus. Sintwana eziningi esingese into esithetha kuqala unyaka. Oh, i-resolutions eziningi zenza kuqala unyaka. Yeah. Ngakwenza i-resolution ethi ba. Yeah. Lo nyaka. Yeah. Lo nyaka. Kanele ukuhamba ngegiya esezantsi. Yeah. Igiya ye-anointing. Yeah. Kodwa ndifuna ukuba ngegiya ephezulu. Igiya ye-resurrection power. Yeah. Lenze sidibe naso isitsha sokuthwala Yo. amandlovuko. Amen. Kwizinto zonke ezabe zikhangelwa. Yabona abanye bakhangela izindlu kulo nyaka zayo, abanye bakhangela imoto, abanye bakhangela i-breakthrough. I need but I breakthrough in the spirit. I need a breakthrough in the spirit. I want to pray for 2 hours. Ungayikhangeli yonke ekhangelwa ngabanye abantu, ukhangela isitsha sokuthwala amandlovuko ngoba uThixo uredi ufuna ugalela. Kodwa xa ejonge emhlabeni asikho isitsha sokuthwala lento afuna ukuyigalela. Sidinga ubawo asenze sibe nazo iikhonteyina zokuthwala amandla avusa uYesu ekufeni. La mandla akazange ashiyeke engcwabeni kodwa available for thina. Jesus. Kodwa icriteria ithi masibenze isitsha sokuwathwala. Jesus. Isitsha. Jesus. Ungathandazela yonke enye uziyeke ne-promotion emsebenzini. Oh, Jesus. Because the moment ube naso esisitsha ungena pha kuPsalms 23 Yeah. la ndawo ithi inene Yeah. Ndakulandela. ndiyakulandelwa Yeah. kokulungileyo Yeah. nenceba. Jesus. Inene Yeah. ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba. Yeah. But you are still praying for goodness and mercy. You are still praying for goodness and mercy. Yeah. But uDavid uthi indeed Yeah. ndiyakulandelwa. Yeah. Goodness and mercy shall follow me. Yeah. But you are still taking a fasting for goodness and mercy. But uDavid uthi goodness and mercy shall follow me. Ngoba wayenaso isitsha sokuthwala. Ngoba uvakala kwenye indawo ethi bawo ngenze ndibe nenhliziyo ehlambulukileyo. Ucela isitsha sokuthwala izinto zikamoya. Ngoba izinto zikamoya zithwalwa ngesitsha esi-reverent submission.